Nu leh pa tamtakte'n tate neu lai in a Pathian thu hilh a, a hinkhua uh zat khelh louhna ding un a. Himahleh hon let chiang un a, tua sinsaknate a hon zui seisei kei ua. Huai hun chiangin nu leh pa tamtakte'n bang ziak a i Laisiangthou a kigelhte tangtung lou a, chih ngaihtuahna om a, a ziak ahihleh i lungsim a Laisiangthou Paunakte bung 22 tang 6 om a. A paina ding lampi ah naupang chil in, huan a upat hun nangawnin leng huai akipan a paimang kei ding hi. Himahleh i theih dia ka deih chu hiai hi a, thuhilhna toh thuchiam kibang lou i Laisiangthou sungah. I Bible hi a khen lian nih in a kikhen a, Old Testament leh New Testament. Huai sungah a neuneu in a kikhen nawn a, gentehna dingin a, dan bute om a, khangthu bute om a, pilna bute om a, zawlnei bute om a, gospel bute om a, saptuam khangthu bu om a, Paul laithonte om a, nungzuite laithonte om a, huai kia lou in a genkhawlna leng om lai a. Huai sungah tua thuhilhna i chih pen pilna bu sung pen a tu ahihmanin a, tua thuhilhnate hi gentehna zang hiam, ahihkeileh tehkakna zang a kigelh ahi a, hiaite hi thudik mah ahi a. Himahleh a kigelhte tangtung teitei ding chihna omlou hi a thuchiam dan a. A ziak ahihleh hichi'n gentehna i gen ding a, smoking cause cancer. Ahihleh cancer neite lehkhazial tep sese uh hia, hilou. Cancer neite lehkhazial tep lou leh hithei. Himahleh a gen ut pen bang a, lehkhazial tep lou a hoih pen ahi chihna ahi a. Tua dan a Paunakte bung 22 tang 6 pen in a gen nop bang a, naupangte a neu lai ua thuhilh a hoih a, himahleh huai pen tangtung teitei di chihna hi kei a, thuhilh lechin na kisik kei di chihna ahi zaw a. A poi mahmah leh hiai hi a, nu leh pate'n tate neu lai in Pathian thu i sinsak a, a let chiang un a, a zuih louh chiang un khenkhatte kingaihsia a, lohsam kisa in, kei zaw nu hihna ka ching zou kei a, ahihkeileh kei zaw pa hihna ka ching zou kei a, ahi di, chi khawngin ei leh ei i kipe sek a sek a. Himahleh hiai na ngaihtuah di. Pathian in deihthoh takin Adam leh Evi a bawl a, a thuhilh a, himahleh a mang kei ua. Thumang louhna ziakin a Pathian pa hihna ching zou lou ahi diam? Ahihkeileh Pathian perfect parents hi zou lou ahi diam? Ka gingta kei hi. Thuhilhna i chih pen tangtung teitei di chihna hi kei a, mang thei hi a, mang lou thei hi a. Himahleh Christian nu leh pa hileh tate Pathian thu hilh ding mah ahi a, a zuih pen amau khut a kingai, a zuih pen i tate mohpuak ahi.